саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀежалде армихалъ Мадиналда аварагасул хобал зиярат гьабун, нилъеца БакъигӀалда уна асхӀабзабаз зиярат гьабизе. Нилъерго гьанис гӀебедги вализаби, шайихзабазул хобалад уна зиярат гьабула. Гьанчи гьез нилъед абула, гьеб бегьуларин, хӀарамаб бугин абун, цинги могилопоклонникалинцин ахир заманалда гьеле гьеб рагӀицин баккун буго. Ай, нилъ гьеб зияратал гьарулел чагӀи гьел кколила, дол хобалазеги, дол хабалъ ругел дол чагӀазеги лагълъи гьабулел чагӀиха. Гьединан цинги бугьтанал лъола гьезха нилъеда. Гьанчи хӀакъикъаталда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасдасан бачӀараб суннатаб жо буго, диналъул вацал, хабалазде зиярат гьаби. Цинги исламалъул байбихьуда аварагас гьукъун букӀана, хабалалъги унген абун букӀана, зияратги гьабугин абун. Но хадусан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абуна, Анас ибну Маликидасан бицунаб буго, «كنت قد نهيتكم عن زيارة القبور، ألا فزوروها». Жинца цо заманалда нужее нагью гьабун букӀанин абулеб аварагас, гьукъун букӀанила хабалалъе зиярат гьабизе, гьанчи абунани нужеца гьабел зияратин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «فإنها ترق القلب», гьеб хабалалъе зиярат гьабиялъ нужер ракӀалги тамах гьарулила, «وتدمع العين», бадиса магӀу чвахизабулила, дол хварчагӀиги ракӀал щун, ахират ракӀал щун, хвел ракӀал щунха. РакӀги тӀерен гьабула, гӀодизги бачӀинабула, «وتذكر الآخرة», ахират ракӀал ччизабула, хвел ракӀал ччизабула. Аллагьас цере чӀез рукӀин, кинабниги жоялъул хӀисаб-суал гьабиз букӀин, жаваб кьез букӀин, ракӀал ччизабулин абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас. Цинги гьеле гьеб хабалалъе зиярат гьаби, диналъул вацал, гьелъул букӀунеб пайда, гьелеб аварагас гьеб хӀадисалда бицуна гьечӀищха, ракӀ тӀеренлъи, бадисан магӀу чвахи, ахират ракӀал ччей, цинги дулдалъун нилъ цӀикӀкӀун Аллагьасде руссин, мунагьадаса тавбу гьаби, цӀикӀкӀун гӀибадат гьаби. Гьанчи гьаб кинабго жо буго, гьаб пайда-хайир гӀадатияб, нилъго гӀадал диналъул вацяц, нилъер гӀагарав рукӀа, чиярав рукӀа батӀалъи гьечӀо, гьезде зиярат гьабуни щолеб жо буго гьаб, диналъул вацал. Гьанчи нужеца пикру гьабе, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаде, вализаби, шайихзабазе зиярат гьабунани, кинаб кириги, даражаги, пайдаги чиясе букӀинареб. ГӀадатияб хабалалъ зиярат гьабуницин добгощин жо долъ кьол мехалъ.